Qué loco, qué loco ko Paraguáipe la oikóva, osea, mba'e pe tipo ojuka isuegra, isuegro ojuka ita'ýra ñoĩhamína, ita'ýra. Ha la kuñakuéra ita'ypáta eso oho cárcel-pe oĩ ojahyeguasúma he'i. La legalmente ndaha'éi toda ajapo, a veces ko la peẽ voi la kuña voi a veces oheka la oñeñe'ẽ hag̃ua a veces. Ndaha'éi completo ajapo, imagina uno, dos, tres, cinco personas causa a veces ya ohundíma la mundo, ohundíma la irraza-pe ha la Paraguáipe completo. Porque mba'e la veces la ñaha'arõva la peẽma. Mba'e por ejemplo he'i he'íko Ñandejára he'i dejará dejará el padre y la madre y formará una familia he'i. Ha mba'e manombáta ñamanombáta ñane año. Mba'eichagua familia la eformáta ñaimahinamína. Ehóta ñaakompaña umi kuña kuña mba'e kuia'épe oho va'ekue oñembohyguasukáina la mba'e sentimiento ko'ág̃a oreko. La oho ovisita teĩ otĩ demonio, o sea que la misma cosa oho infierno-pe hína sapy'aite oho ojujy hína. Upe emoñeadelanta'imínte ko nde viaje. Qué loco o sea ko'ã oiko, o sea péicha jave la ha'use oĩ bomba mba'e. Cierto la es cierto el único Ñandejára ikatu opohugua allá. Pero eñeimahinamína, o sea animal jepe oaihú la ifamilia. Peteĩ ryguasu kuru ojamóne umi ojarasemi la ipipi'ína hecha ndoperéiva nde ováre. Ha la ñanemotĩ jeyma mundialmente jeymami oho cinco, seis kuña oho chupe por día he'i. Ambyasy umi mitã'i guéno, o sea, ambyasy umi mitã'i guéno umi ostudia, umi ojerresivi ínema umi péa, o sea, ko'ẽve ha omba'apo nde ha umíva katu no papel higiénico ndohevinguéi maveve. Umíva katu okuarukapypa, o sea. Ha'anga jepe ojoguapa ha umíva nombopúi mba'eve. Ha había sido péicha ojapóva la cachaza oiko hag̃ua ndehegui. Qué loco. Oĩ porãko la enterovéva ko ñandeakupa. Parrillero péicha ñandeakupa, ovecha hepynóicha ñandeakupa nde oma'ẽko la jahase voi la jahechaka voi. Mba'éko la nañandeakúi nde pépe, mba'éko la ñandetavýta voi, ñamanóta voi. Pero.